rajniti khlai phaiya takhurok. Chwng jatini kok sana phaio. Chwng rajniti khlaiya khe chukliya, tamo khe dopha thangsa hwnkha hwnkhe rajniti bo khlaina nango. Tamni khe ino thangsa, thangsa hwnkhe bebak manai, thangsa kwrwi khe kwrwngwi thanai. Takhurok kaisa kok khe mani se chwng tini saimano. Sei joto sorkar phaikha, kwbangma netarok sai thango, phiyaba netarok sing siniya. A netarok sini bogwi thango, kok kaham kaham sai thangkha khe, o sini tei naiphiliya borok, jora phaikha khe, o khangrai laitai habar habar hai. Aboni bagwi laitai bo haino bini bukhukni dega khangrai chaio, khangrai khe bugo. Bo habar thumna rw bwle. Aboni bagwi o laitai bo aro thangwi khe bo bahai ni hai saimani ya o tongwi thangna amo hwnwi. Sei somoi phaio kha khe. Tei bisi thokaijak sinai chwng buino. Thokaijaknai tabukno tei jora kwrwi kha. Bo thaisani bagwi o takhukno bo, o takhukni nok soksao, o takhukni gari soksao, sabo sokjak kha bo? Wansugwi nai khe takhurok, saboni gari swbaijak kha, lakh lakh damni damni gari, nini takhukni. O takhukno nwng swbai kha hwnkhe, a takhukno thwi mano. Tamo tong ba, Bormura hatai tongo. O bisra horo tongo. A chikon chikon ta. Takalai ADC election o chini bubagrani khorangno ma phuarnai, chini bubagrani yakno ma rakrwnai, chini bubagrani yapirino chwng ma rakrwnai. Omono appeal khlainani bagwi je phaimani, chwng tini o jaga onno rajnitik bodol hai, chwng norokno sorkaro phaikha hinkhe, chwngno vote rwkha hinkhe, chwng kwplai hinkhe, norokno mohai rwnai, chagiri rwnai, tei kaham khai rwnai, lama rwnai, current free rwnai, gas free rwnai, hwnwi chwng protishruti rwnani phaiya. Chwng tini chini dophano mwthangnani, chini dopha biyang kwlwgwi tongwikha, chini dopha bigoto 30-35 bosoro chini siklani phan misuse wngwi tongmani. Je nangnani jaga nangyawi, oino samung hamyao nangwinai chini dopha twrwk twrwk hapung kaklaima hai kaklai tongmani. Abono chwng thari bwskango, bwskangni simi Maharajani netritwe chini o je siklani phan misuse wngmani no chwng kubui lamao, kaham jagao, kaham samungo phwnangwi ya mano hwnwi nai se norokno request khlainani phaimani. Phiyaba hapangni takhuk tei bukhuksong norok saimano chini o election phaikha hinkhe no chini para oncholo chini bishes khlai gram oncholo ADC elakao chwng takhuk bai takhuk, bukhuk bai bukhuk, nahalai malaya, hingsa khlai laio, kok juda juda salaio, party hamya, bini hamya bo khoroksa hamya ta khoroknwi salaio. Phiyaba chwng uansukthai kwlaio, chwng tini Tripura rajyoni 184 jona rajani bwsa bwtwirok, o hani bwsarok, o hani malikrok, chwng tini bo jaga thangwi sogwikha. Chwngno tini kubuni hani phainai, satogwinai, sorkar khalainai, gothon khalainai, bwswk suchitto, bonchitto, nipritto khalai phaikha, bigoto 70 bosor bera chwng suchitto, bonchitto mang wngwi phaio. Chwng sana muchungmani khe hai se, andolono abo chini thangthai ani sai okra takhuk Porphulo sanani chesta khlaikha, ang abono tei kisa sanani muchungo, tamni hinkhe andolono bai korok thansa khe vote bachakha, je jaga, je kendro o korok tongnai, a kendro o andolono tongya, je kendro o andolono tongo, a kendro o korok kwrwi. Haini bagwi chini andolono kwrwi, chwng bo jaga vote ma rwnai, Maharaj no vote rwna hinkhe Korat o vote ma rwnai. Ang joto khapangni takhuk tei bukhuk chwngno tei o bwskang tongnai youth rokno jotono koinai sari sarigo phung phungo jora mankha khe norok nobrum nobrum thangwi saidi, nok nok thangwi saidi, joto chini takhuk rokno bujukdi, chwng tangwi Maharaj no vote rwna nang, chwng tangwi Korat o vote rwna nang, chwng abo thangwi campaign ma khlainai, norok aswkno achugwi tongkha hinkhe chini siklani phan, chini siklani je mana tongmani abo chwng haino haino koroi thanai. Chwng kwbangma somoi bobrwi kati laio, kwbangma adda rwi guri laio, a somoino chwng phiyokgwi, a somoino chwng use khlainai, chini okra chakra rokno bujugwi phainai 6 tarigo kwbang vote rwnai, kwbang khe chini Korat no vote rwnai, kwplai khlai norok tei Maharaj ni awaz no Delhi porjonto sogwinani bagwi norok logi rwano, Maharaj no logi rwano hwnwi ani asa tei akankha narwgwino nokni bwskango ang kok narwkmani mwthaksinai, bwskang salo nokni ang tei waisa phaiphinai, ang nokno tini kok rwi kwlangkha, nokni Bijoynagar, nokni Dhonirampuro ang tei waisa Maharaj no sujuk rwano, tei Maharaj ni khorang no chwng teibo tor rwano, Maharaj ni yapiri rak rwmano, Maharaj ni je naharmung Greater Tripura Land abo chwng tini bono logi rwui, logi rwi manya hinkhe Maharaj ni potho bo abo saichung sombhob ya. Chwng bahai khe logi rwnai, Maharaj chini thani rang sanya, Maharaj chini thani thai sanya, Maharaj chini thani poja poja rang sanya, Maharaj ekmatro sao tini bini mothano phaidi ekta vote rinai, waisa jani jani vote rinai, Maharaj ni je chino vote rinai bono kwplai khlai rohori tei kwbangma 28 ta kendro Maharaj ni je bachanai.